укыйбыҙ? Беҙ Башҡортостан йәштәре һәм балалары араһындағы иң популяр Шоңҡар журналын уҡыйбыҙ. Уҡыйһыңмы? Эйе. Уҡып ҡара. Уҡып ҡара. Мин һалҡындан сәскәләр көнләймен, Бал ҡортондай ынйы йыямын, Йыямын да йәнле ынйыларҙан Хуш еҫле бер ҡорт ҡоямын. Афарин, бына беҙҙең Индиянан килгән дуҫы, дуҫыбыҙ ҙа уҡырға өйрәнеп килә. It's a nice journal, a wonderful journal, nice piece of literature. Moreover, the source is very good for learning Russian culture, Bashkortostan culture and fashion and all that. Бабич, һин Шоңҡар журналына яҙылырһың тип уйлайым. Миңә Шоңҡар журналы бик оҡшаны. Беҙ